Og som badn I en så lampe spalte mer. Jeg tenker jeg skulle lukke mye og glemme det. Hver vil ikke ha IT? Ja. Väckre gott I morgon. Ja, men det ska halta sig här. Jo, tema för halta sig. Jo. Jag halt. Det gånger framvis och fäteliga väl. Utsökningen till danska fortsättningsrådherran Paul Schlüter støvena I Danmark I Forsvarenon tidligst eisne være galdant for I okkon, ta bleia verer til 1908 fors. Tøy her gånger og fæteliga vel, sutja til. Arbeidsløy sier ønske, og folketallet tottar ut I 48.000. Sjåven og banken og farjabanken kunne vise av sine beste år nekran døy. Avloppet av bavon ligger mellom 70 millioner kroner. Stora virksomhet I landet vi nekdorska byggeprysen tinja boskapen, men ikke orreie I falskjem. Nek spalte sangeren til Bobby McFerrin hette Arre, vi båskapen å gleast helder enn stora, som skriver over til okkon. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Vi flikkvandi hese I Arne, og færa eisene bokstavelige avflå I 1908 fors. Ta för nutja Føroyska flåfällaje Atlantic Airways under regluliga rodoflikving mellom Føroyar og Danmark og I herare kapping vi mersker. Nej, horarna mästar exit. At det färja protla under låtjenon ikke ötlom kunnot enn. Atle og Føroyska jalsjananon nu 1908 fors färja upp 600 millioner, som tvifalt her utav hver åre 4. Og utanlandsskulden färren upp 6 milliarder. Så jag vet inte vad vi ska göra. Jag som är med och nämnde det heter inte mer än 3000 folk. Familjerna själv, va? Vi är arbetslösa allt. Men ungen tidligst høyra teg som råpa var skål. Tema lesa bjarskjekne stimprar kjallstreste og livskati I føringsjonen. Løyve skal njotast. Teg som heva råa, og teg heva de fleste, ferast nu kvart sommar soretter, til solstrenter og dans og gleim. Flere må til kjenne seg atter og I mest spalta øtlandska sangenon I 1924. Det sommar og I Føroyan hese I Arne, ikke bare og I iverført tøytningen. Vi først nøydest ikke affære I Soverland. Gåve vår steganar, fytlest ut I Sandagjere, vi sommarkaten følge. Og lekst mjørkje iver havnene, kan sanderen I Lennon brottlige hemskiftast til okkurst som vi bare kjenner ur feraskrifstå og faldaron. Til latta og kvata etkjenner eisende tónleika og ungdomsløyve. At stuttleika seg verer alt meira enn luftstøyler. Og flest alle føringar kunne truva I en gittaran ta leie godt, inne som ute. Platovendarar hava eisne sun tøyande leiklot, tøytir og tær som I utvarspi og at diskotekon velja tónleikjen som spalder veru fyrir ungdommenon. Bo tøy etter dem best omtøkt og platovendarnon og I landenon. Det rever vera veletnaver, tøyen krever vinnarar. Eisene gerast han vekrasta kvinnan I Føroyan. Birgit Høykort Havn verer han fyrsta missførjar I 1991. Og samme år verer hon nummer 3 og I kappingene mellom vekraste kvinner I danska rujenen. Du arbeider som gartner I løpene. Det jo tabbart over det av modellveren. Hoksa du at her I modellveren nu fremover? Nei, jeg har ikke rettelig funnet sånn til å hoksa om den. Det har vi aldrig ikke. Og Ari etter vinner en annen havnagenta, Katrin Andreasen, samme heieren.
Under allare dekadensene lurer korsten i undergängaren. Ja, frutt sex inntil AIDS blev stærfest, eller HIV. Hvis man ikke kender en partner, og kender hans HIV-status, hvorvidt han er smittet af AIDS eller ej, så er der en risiko for at få AIDS. Ekværme verer han nutja 17 og i fors og 90-åren. Flere letja brottlige årene inn, eisene til unge og velbjergamo. I had this perfect dream. Sueño me volvió. This dream was me and you. I want all the world to Heimskjøttene-sangaren i bøtjen om Queen, Freddie Mercury, dør bare 45 år gammal, og i 1991, samme år som første føringeren dør av AIDS. Så begynte jeg å snakke om forskjellig, alt mulig. Så satte de, så kom det inn og at det var mer falt igjen. Men her var nok godt å lykke laut. Her var en føroysk sjukpleierska som faktisk kjente til alt, som jo arbeidet mittlen som folk og ringar sjuklingar. Så hon visste hva det dreier seg om. Så altså, hon var som støtta for meg på ta maten her. Det var nok godt alt. Spiller pigerne i baggrunden, ikke? Ja, der bliver filmet. Ja, vent lidt, stop lige her. Vi får lige den her. Og første Føroyska like-filmeren kommer hes i årene. Katrin Otterstøtter fer under opptøkene til Atlantic Rhapsody av somre 1984. Hvad siger kameraholdet? Kameraet er klar. Okay. Hej! De er kunnet blive papir der. Til tævtøj færden. Jeg klarer det. Quiset her. Hej, også. Nato, glad mig det her. Hva helt du annars om at det Louis gjør film i Føroya? Jo, det altså, jeg tror at det så trobelt att få skaffa pengar. Eller få pengar levera så det helt ölla trobelt. Okej, tusen tack för det. Ja. Hej. Theo? Ja? Var han inte franskt på vånna? Jo. Känns det lugnt? Jo, men jag tror han är danskare. Nej, han är parisare. Nej, ja. Hon lägger här samtidigt vid döjna bonderes. I spirit upp av väget där du gör mig halvt nervös. Hon svärar inte för Sverige Island för att rätt. Så smöver stolt så drömmande och syr. Vars du kväll. Og somre 1984 hørtes nøysbretjen føresker popljomer, ronka og geilar. Hetta var nytt og arvise, modernaver elektronisker popper, vi føreskon tekston, og einan glakkon anse fyrir utsøyene. Nalja røpte til seg som sunko, Elin Heinesen og Kari Jakobsen. Sangener av kassettebanden høyde de selv beskriva. Til drømmes er spennende fra 18-tallet havn er jo et rettelig lattelig som alt konsentra vi på. Men også ganske mer rockkjent, som ganske særlig bare ungfolk, men også annet. Och som är ganska mer vuxenkänt så är ganska bättre för de äldre. Ja. Det är alltså snarare det spännande så det. Vårtan. Nalja var den första føroyska poputgavan som var ordentligt joggenført. Det var glaver, miljøse popper og et jo-univers som en unga de har hørt av føroyskon. Den deilige havn, alla søker havn. Nalja-bandet kom i Sølebonar og mejan juli 1984. Sangeren om det deilige havn sjankra i alla til ålasøkene og hever gjørst det av kvarjonare så gjerne. Jeg halte bakgrunden for 8 deilige havn var at jeg har gjørst et læ uten å ha noen tekst.
Och så minns det nämnda för här och du har det så ordentligt glädje popsanger alltså så säger du alltid att du huskot kan vi göra en åldersöksång ta manglar faktiskt. Och så moderna åldersöksång. Så får det bara vi igång. Så och det helt vi tror att vi funn ju där att utgång för att komma akkurat och åldersöksång faktiskt och har man kan åldersöksånger lägga passa i till och voilà så var det rättligt upplagt. Eina fer at Olavsøka Ta liva alle føringar og ærare ber Ur öllum deras hotnum tisha fatt til havnar bor Bor og renner gavur og antjen spyr kvoi Og i 1908 var Elin og Kare avvegavis 30 og 20 år gammel. Begge hadde vært kjønnlige tónleikapatlen og årene framanundan. Elin hei langt i studentaskolan framført egna sanger, og i V4 og i jazzklubban hei hun sunget alt fra vison til bluesrock. Kare visste langt og ble unker særlige gaver å skriva sanger, eit nu i bøtjen og tegnar. Elin og Kare hittest av tilvild av Olavsøk i 1944, vi varsle 21 Felix Villmanne og i Tungogøte i Havn. Jag satt och spalte klaver. Jag spalte den här Hymn to Freedom till Oscar Peterson och klaver i här chattlaren till Ejon. Och så kom Kari över lusta och så tar Eva Lee och så sa du Kari så ner att spela och du spalte, jag minns inte kvart du spalte, men du spalte ett land och jag vet inte jag syns i. Jag minns att jag var rättligt imponerad av några av löven till just. Jag helt var väldigt starka melodier och som var ackord löpen och var rättliga örvus i mot det hörs tror jag sen hörs också en just hon like och det har nytt för mer att vi sån utvikande ackord och så jag var rättliga imponerad över att jag tror vi har det ja så det tar till det kanske. Kari hei langt i 1944 skriva nøkker av løvenon, og i 4 år settene kom og av utgaven av Chanelja. Tei spalte jo sangan fyrir Elene, ein av sanganon var Livande ljós. Hedje inn boi, eit livande ljós Mian ei hokse det Lojen lyser virske bort Som du lidar munna til verår Så fotla og Jag var djupt imponerad av att en 16-årig gammal dronker kunde göra så flott lös. Det var helt otroligt allt det. Ja. Och så blev jag ordentligt begära av att han spurgade mig. Om jag kunde pröva att synka att jag var det var så att han Hovast aldersmåneren var staurer, var Elin og Kari og Bilge langt fra første dag. Vi fann det, hvordan det at vi øde gå av kemi. Vi griner nek sammen. Helt utrolig nek. Det var sånn hun. Griner nek sammen. I satt det og det var no mye. Så leis gjørtes vi så Tónleikalia, så det ofta så att vi tónleikabötken eisen tja nalja att här var det som nöker öge kan vi kunde mötas och andra öge kan vi få ut kurserna att. Men här som vi säljer kunde mötas, det var nog melodier, alltså. Ja. Starkare melodier och dansvinnerliga rytmer, vi har det nästa sort alltså. Det var vi ett ölla samt om ja. Tanstulen här kunde vi mötas. Det är också distinkt i kursen rättning i förhållande till lögner men som personlighet är det det att gå vinner och ha ankar som en felaks idé om också det här på ett. Harry är olycksaliga gammel de skriver. Han är nog mer produktiv än Elin i helt. Jag ska inte kunna säga det. Jag vet inte hur jag kan göra det. Men han är öjliga energisk och ger en hundansrik väl gör det han tar och så. Och han var ganska den mer moderna som man säger så som jag sa att men hon ganska mer var sankar och tammar i beinja hjørnet, han var mer sprelskar alltid. Så rådde bunta hela och så det väl sen. Hennes stilar är mer folkkändare än hans. Och jag hade det som kombination som en sån sammanränning mellan det som ger att Nalja B är en moderna plata. Och den här första ordliga, som kallar det vanliga
popplater som ordentligt moderna i forsen. Och kommer inte för en 8 fors. Men samstånds de folkslig. Kvar det tattoo hever här i tøynun lomma till Ellen Heinesen, fantastiskt. Ellen Heinesen flyttade till Danmark i 1903 fors. Hon läs först listfröje och mentan i Aarhus, men i 1906 får hon handelshögskolan i Köpenhamn. Kari Jakobsen får etter Lokna studentsutbygging under 1924 og tónleikarasøgan i Holstebro i 1 år. Og i juni 1908 får hun de i Bløndal studio i Köpenhamn. Her hadde de 2 viker at jeg opp og mikset her 20 sangenar. Ole Poulsen var opptatt over. Det hadde nok sånn her klart koncept om hva det vilt og vittig, at det skulle være pappåt, og det skulle ikke bli for ordentlig musikkaktot. Det var nok så. Det har bestämt en klang omkring det. Här var ju flera goda. Alltså det som vi inte ville göra var att ta lite som pop-format och röna att ta det här i allvara. Och för som du köpte visste du eller så. Jag spelar tónleik för tónleik som skilt och jag ser framlägga alltså kvalitetspop. It tape beyond man player du inte mer färger. Så vi har bara sån där watch har typ en glass of one spray. I have got to to be jag passar då var en projekt turn down så det Alltså jag hade bonen som lön var läten och var rättliga forsvarslige och mäster och såna samtid men jag hade lön ju så själv var rättliga tojerles lö. Alltså det var öliga melodidrive eller så så. Det handlar om en melodi som fungerar och så byggt vi som hit runt om. Så ankersvägna hade gått att man kan pilka han den här forsvara bonen är och lönen kommer liksom stanna efter. Ja. Jeg sier at alle tónleikarna utgavene popper og ikke anna ikke helt beint. Stølbrygde ur jazze, bossa nova og rocke, spøtja og i sommersankon, og så kommer det ikke utenom et dype av dyrere tøy, som et klassisk viselæ og i norrlæskare tradisjon. Jens Pauli Heinesen erste sanchen og lokkelige forelskaver som 21 år gammal i 1903 tog understand som han har kjent i 2 år hei Svidjan. Leie gjør de Ellen og i uibo henne av 2 årene og har jaktvei 8 fors i Kjøpmannahavn. Så vil du sagt av mannen at vi vil marskleis nei at du be graven døvun og bøt vi bia brei kanska i luivis sorgarla kanska i luive gått og kanska i en skulande der vil kjenslo av mig. Det tok meg en saknabarst. Att det var uimar alltså på alla mat inte. Det blev faktiskt just ett litet keyboard. Så batna keyboard faktiskt som jag är. Ja. Men jag tog en gitarr fram, ja. Vad är det att
Antallet tónleikeren framvegis vel omboaver I Føroyska platu-utgaven I forsvaren. Et nytt atterliv vekser til. Fram kommer nutjerbalkar som til dømes Samsent og Iktus. Lovet voksen og borte, og jeg følges der og der. Men det samfølger vi Herren, hver gjør det du vi der. Jeg lever kan tøtt løy, og jeg bjerget der kan. Men jeg viser der av Jesus, som akkur løyve var. Men høvesverket av antallige utgaven av hese I årene MC Restorff opphavsmauer til. Ønske være sparst, ta I færre være under utgavene imest av leiene som kommer under Jan 8 fors. Biblio sannleikar under stor vire Djevur god okun ui bokana bok MC hever av fyrsta sinne skriva atlar sanjina sjolver. Utgavan helst hin dyraste av atlån I Føroyan. Opptøkene færa fram I Danmark vid danskon tónleikaron. Strukarar ur kongliga kapellenon vi Kim Sjøgren som kapellmastara og vi. Sankarner og korsten I atler ur Føroyan. Ole Poulsen støtnar opptøkenon og atlar framlagslene. MC gonger nu nutjarleier. Og I sangenon så imesko tau, røyner han bytja brygg, middelen imso troarørslenar I Føroyan. Vi har til imesk troarsamfunnet, men hun av dagen, vi må erkjenne til at det imesk sjånar mye og så videre, men vi hykker okkom kaffe, vi drutje, og vi kjennast, og videre hver annan og så videre. Og ta I til ivesteg, så enda sankren vi, nu færer vi kvar heim, her som vi har heima, og røyner giramon, etter føremon, her som vi røyner fred. Ein sandrøn og så verur leie til vid ein der og tu himmelsk strand Fauna hver annan som har I som steier Låsinja Jesus Lostir og bort Eisene og I Øronsanje fevner MC tverstor troar mørsk. Sangeren Føringar helst ein fosterlandssanger, mer enn ekka anna. Det stod vi MC alltid till det att han samtidigt som han har en folkslighet och föringar och his lögner som så han faktiskt en otroligt progressiv sangskrivare. Så sånt som nu alltså not just the flow som han just att hvis du analyserar hans sangskrivning så den inte en sån bidgeklass formuppskrift. Han har stått klart och det har just I hans mat att skriva på och han otroligt kompetent sangskrivare. Tålen vid boja och tär Välkommen bere till nybarna barn Vi känna att löven är Välkommen bere till nybarna barn Tålen vid boja och tär Välkommen bere till nybarna barn Vi känna att löven är Känna att löven
En av mest fagna av balkonen av sommarfestivalen og seit nå Arne klaksesbalkeren Dynamitt. Omframt av vera en virkjen dansebalker seit nå forso Arne, gjør det der sine egna sanger og gav ut band og fløver til der gavest å spela under genre 3 offense. Ödlöns major själva det var först gjort en gitarr vid hus. Och jag ser att jag tacka till folkatonlek. Och till ödlöns vi har gjort till folkatonlek och så har vi tränat så för hem vi och kunna ta med och så kör det till akkurat stod som vi röjna så spater diskrocker, Lagt diskrocker. Jag kände mig till då så får jag vi. Men nu var jag diamond free. Vi bor här och förlitar mig. Men inte för diamond där sätta svär. Alla det vera. Sangren av første utgaven i 1908 som mest var at høyre og kvøveljomnen i utvarpen var opprunalig ikke atlaver som annet enn uifettla. Men gav av undertøkene Faroese at sangren ommena fra Jegv var vi til å grunta at han serstakka dynamittstøylen. Telefonen har ringt i en dagen. Det var omma min vid Jegv. Hon spurte om ett tomte. Jeg kom av vissar til Garnarsjekk. Jeg spurte om meg om hon visste. Jeg var i Garnarsjekk for en lang. Men roligt hon sværa i attor. Vi kina etta Afrika. Meningarna om dynamitt jo ekvelige missjavnar. Som I halta at her ekvelige lydjo på seg. Kortene tekst ikke fra dem at her framvige stod vel å få lov I fjöldene. Høvesmævren ut dynamitt Niklas Heri Jakobsson. Hovast han vil skriva tekst og løn til mest som alle sjansjene av Balchenon, han tan første av vikenka at han han ikke urmeldinger. Jeg minns at det har øyelig besvær å lære meg akkordene. Jeg var nok så umusikalsker. Det tok meg, det som jeg sa, at jeg klarer på 2 tid, det tok meg 2-4 måneder å skifte mellom A og D. Men på en av det jeg lært meg 3 akkorder, så tog jeg høyre melodien. Jeg tror at mine evner som tónleikar har begrenset, så gjør det til øsene at løgene enkel. Isabella Sabara, I love you. Isabella Sabara, I want you. Isabella Sabara, I wanna marry you and take you home to the Faroes. La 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 la. At du vil ha en gåa, lekkra rytme som bare svingar I, som ombor rock'n'roll og ankrosleie. Og så skulle du ha en førskan tekst av områdende for åkne skriva først, og så en nile som bare ruddleie I man så har hørt denne fra. Så bare du på røytausa! Yes! Fantastisk! Man kan nevne 8 år for styrkene mitt til energi. At det en øyelig energi I balchen, at det øyelig energi av paddelen.
Utgavenar nekvar hesi årene. Velomtøkte bøkeren Tjatnar given, men sankaren Karl Martin Samuelsen høyrest og sast og i bøtjen og Joka. Ivas tu ator og idea Tu tutt hjärsta ui allar atter Stendur tu ator og i sted Vars tu ai mor kvædir rengt Blackbirds framvegis en virkjent dansebøkker og stundon gjør at det reknar sjanger. Og i 1908 fors det der framme vid Nutsjombandet. Og i eion tøyen og drevor sorglet bra Ekkvart meile luivis låta fjæler Leitan vi teka pist og sti Utom i gulvet men så leknas leie Og i Foklafire stod fram visosankare vi ekkjentare rødt og snifundi om teksten. Medan spurt kvar var fra Hjertet han spurte det kan noen nær Oi og kvør Men det blei vi gavn Gott at vera fullt Jeg skuld og alle forringet Nekver bøkkar tekas jo opp i Sundalen omkring etnuna av Øyrabakka, nevnast Konno AVA og Bacon. Han grammar framman Et særligt ungkvar vi kring dans i høle kvöllot og i havn hese jarene. Bygdar ungdomar i havn säges det stuast vel og i dans i ungkvarven av skala trøn, som bøkkeren Springs sibar til og i en av sunnesankon. Som låte til støy kåte Kommer ner til mans Fatar så en dans Dansa kjeldast og bergast du kan Visa til som en rattan mann Det rittlar under storpolitiske hoksjonen og sørste i forsvaren. Freie vil satt ta en nødje sovjetske leieren Mikhail Gorbachev viser innan hoksjonen om glasnost og perestrojkan sette i versk vuffentar nyskipaner i ötlen sovjetsamveldenen. Hetta byrjanen til en kolvelting, tog brottliga stendur alt estur i Europa fyrir fallet. Og ta i Berlinmuren, og i mynden av marsjene mellom estur og vestur i Europa, verur tidsen nyer, nattena til 12. november 1994, og öll sjónarvottar til et søveligt sigarskifte i Europa. The world is closing in And did you ever think That we could be so close Like brothers The future's in the air Can feel it everywhere And blowing with the wind of change Murane ræpa eisen i Føroyan. Tog nu gjørst det alt vanligere at vi gestner tónleikabølkar utanur heime leita hijar, tog ikkje Scorpions og kjente samtidigbølkar. Og ahoven korstene staurer av høyra og suttjat her som koma, hova sommer heva nøkker ara bætjen. Flere 2000 aherarar i høtlen av Kampstalli og Halsio i havn, ta innan fram i halvfjersarabølkaren Juraja Hip hever konserter i Føroyan og i november 1984.
You were here in the Faroe Islands 2 years ago, and now you are here again. Yeah. Is this the only place where people still wants to hear you? We hope not. Og er etter vidtja jeg en annan kjenter sangare fra 70-åren, Dr. Hook. This is not the first time that I've tried to come here. You know, we tried to come here a few times, and I finally made it, and I'm glad to be here. And it's a beautiful country. It seems like I should see some Vikings or something around. Boys, boys, boys. In the summertime love, in the summertime love. Boys, boys, boys. Let the summertime roll, let the summertime roll. Summertime love, you remember me. Mever for av huset tar det frattest at italska sångkvinnan Sabrina skulle hava konsert i Føroyan og sommeren 1924. Men her var det kanskje heldur eiene enn øyrene som kravde oss ut. Ja, hatt av Sabrina. Jeg kom ihåg som at bare ikke kvarkvedjan fra kjørpred for å gjøre seg røyer her ångstene. Vi kom til vekkere. Stundon var soveren gravgengur å sleppa av konsert, Speril kom ui. Ta i ensjøbakkeren Smokey vidtjei i januar 1992, var og avhørerne i høtlen i Halsøy i havn så nekver, flere svimavon. Foten rønte setten i å få greie av, hvordan henta fløtjan var uikommen, men de som ikke svimav og satt konserten var full. See your faces in a crowded cafe. The sound of laughter was a blues. Og tøynda fundet setna parsten greit og Jekvann Sundstein løkmøver og Fimpo i Øysakson landstorsmøver i Futsjermalen fra Bjøskaparstøvne. Hun sambart nuttjon tølum fra hakteltene alt annet enn gå. Det er ovanlige gode tøyenar som hadde et kjent føreska samfellet så gjerne først i forsvarenon for nå så smått det her seg av. Krepoteken nøyt og landstøyri fremja flere bioskaperlig og politisk intriv. De fleste som i løtene færre inn Jøgnesar Horanar 18 med her at bygge om lan, færre utdatter som av Torvajon. Baldrott vera støyran, og av sommeren 1994 tog kreppa seg opp i samgång og samstarvenon. Kvært og i rent politisk kjem borstur om vi får en nødja samgang og borstur her som trim om flokkenen, det er ilt å si enn. Klokkan 20 i morgen tar vi en fundur mittlen allar 4 tar større flokkanar, det vil si januarflokkerne 3 som flokkenen, og ta en bjøa i januarflokkeren, sambandsflokkenen og kjølsflokkenen til samstarv. Jeg er ferdig her vi at skjøte opp at velja 4 nødja landstyrsmenn. Samgångan håra i korsten i undan, tog i sambandsflokkeren løste smarreflokkene av. Politiska nakatøttenen nervei tog ikkje hinare største innrasene av fremmandafölkje nekrantøy, ta i 1000 gjester kom og hiar, og i samband vid trio og jaleikjenar i juli 1924. Berget til uidrott og gammal. Nu er vi sammen, vinnarband. Og fylgjast og i uidrottet sammen. Örjar framåt och uidrottet vinn. Sammen så standa vi sten. Vi da var firmøtt Jakob Marnar Antoniusen som 8 manne og i bøtjen science fiction og som sangare og i Les Îles Feroe. Og i 1994 stod han fram som solister vid utgavene Blått. Jag kan skya att det är något som inspirerar mig till att göra något. Till att få en uppbevist. Till bara något som sker.
en blocker ligger där och en gitarr är där så sitter jag och skriver och spelar och så känner jag på själva för det så bra se att lyda bros vi han Minnist tackar kjolt strömmar hjärsta mun och moj Blottver till Jakob Marner Antonsen han en öliga spännande tónleikari. Det har vi helt i alla tøyna. Han har fantastiska sankar. Han har fantastiska flotta rödd alltså kraftiga rödd och slär jogna verkligen. Fram att lägga bottnen vid bassi och trommon stjötnar Herlof Sørensen upptökanon som börjar i Eldtestudio i Havn och enda i medley upptökahölnon i Köpmannahavn. Han helter at Jakob Marner heia Anna en bära gåa rödd. Så han är snurr öliga häppen vid några av den löven som han har gjort och det är helt spännande. Jag har ganska inte allt var lugga gott men här var några löv som har virkelig gått mitteln av det. Titlar ett ladla viner där man växer upp och man fylls vid faktiskt bötten och så blir man äldre och man får gänga dans och forskjellig sånt. Inte man får karokar så begynner man faktiskt att glöja från öronen. Det är faktiskt det titlar handlar om. Han var en knallgav sankar. Nu har man inte snäckt till han var med. Men det har vi alltid helt det. Høvestøyen og man fyrir grådbråte vil sett til settne i hesomanainen og ta vil en røndarmynd send. Ta sast fylgisveina sjånvarspe og i allare tausanar kommunen og Arjun og i Nølse. Det är möjligt att börja för en större fast vi kommer till senare hesomanainen. Kan vi inte ta just lite att du ska se där det. Ta i tausanar på Ira og i 1994 utvejar sin og borgar rundt tónleikarasøgan MTV og fram æra raser leia mannen til Føroyska ungdomme er vera dagførtur innan nutja tónleiken og jøvneføtter i ungdommen ærastendig i heimenon. Og som et nytt frukst innslag her skulle det hava heavy trash Løykende skrellspillene rock fra Chase med Chase Føroyska bakkaren som fyrster legger seg etter at endurgjøva begge ljómen og medferene av Patlen, tja best omtøkt og hard rock balkonen i MTV hes i Arnhem, eit nu Bon Jovi og Aerosmith. Chase breit i Jöknon og av Nudjårskonsertene og Halsen 1994, og av Påskakonsertene i 1995 hadde det langt og stafesse som best omtøkt av bølgen i fargen. Da jeg var ung, 15 år gammel, da får jeg til konserter ved Chase, og helt det var rævlig cool. Og tar på for en med kanskje mer glamrock, så gjerne til lengt her, sånn Europe-aktier, og spille ekne tónleik, ikke minst. Og av Føroyskon, det var eisne, det rikker jeg vel, det sjåan til jeg var eisne, omkring finnes jo utblåster fra chatten til ønskning om det. Men vi var jo och på ett ordentligt poprockar alltså det unga känner de dock väl. Chase hade börjat spalta hard rock och hade en Lutzender heavy metal profil, hade en länkhardan gitarrspelare i Lennart Levjacka och som stod och tömde en Jack Daniels flaska vid tevattn i Apatlon och sånt. Det var negvat tyta, det var frukt och det var fräckt. Ja, Chase var det han skulle läsa mot party rock och allt det var också där. Vi var lika små så.
för lunchen av såna fursare dekadensne och harlack och allt skulle vara the bigger the better alltså det var liksom motto ja och det skulle vara stuttligt. Det var alltid lovligt ta i Chase träna paddlen. Ett döme är framförslan av kampställe och i mars 1925. Vi vill inte gärna ha. Jag syns det har fått ju och Det var lite fått helt. ja, jag har alltid sagt att det är allt för lite löv ju. Konserten, allt för lite. Det är det. Och vi blev så eniga om jag och Lennart att det skulle vara något som helst skulle chockera så mycket som möjligt. Chase spalti av fyrstan tog bara tónleik til øron, men kjøtt for å der gjøre sitt egna. Tja tveimann av høvesmannen, sangaren Edmund Jakobsen og gitarspilleren Niklas Johannesen la vel fire å gjøre lov og tekster. Chase smattest heldur ikke affære ut i heim og spela mellom æra bølgar. Og hesten 1925 var der vi og i heimsomfattande tónleikakappingsne Yamaha Band Explosion. Danska domstudenten hei mellom 500 og 600 lø at velge middelen, og mellom de 30 uttøkne løyene var leie Two Hearts til Chase. Hadde du drakna vi tog frem andan? Kan säga ikke ordentlig nå, det er ikke. Vi hadde jo sjående forventninger, men vi visste det var nekke låtager. Og hvis ikke går støy var av skapningen så at jeg har ikke ordentlig råknet ut i noe, det har ikke kjørt. At det var nok så positivt urratsk. Ja. Men nu til dere slappner tjøkkenen nallareia, hver våner har det som å kunne gjøre den galdan til ui skapningen? Jeg tror på at det er noen som damer åkken her nere. Du stemmer på åkken. Jeg får noen stemmer. Og i 1992 kom Chase søyer ved eknoverskje. Men fløvan viser seg å være enda brøsteren til Balchenon. Hvis det var ordentlig superhot, som vi var i ganske 8 år eller alt annet, så det garanti at du ikke til noen sett. 1992 stender som året, ta ljøsene sløkna i Føroyan, etter minst 6 år og i iverhallingarbrøytene. Det gikk fint. Det var litt mørkt måske. Ja, det gikk så flott. Men onker sier var reisende vunnen. Ja, damp. Ætligt damp, det kan man jo skrive hurtigt. Flere måtte straks tevja rakene av oljemilliardenon, ta og i danske fortsattesraren Paul Schlutter og lagmaver Atle Dam hette og arre skriva av under avtale om at Danmark leter Føroyan ratten til raevnene i undergrunden. Ja, skal vi ønske hinanden til lykke med aftalen og Robert. Leamanne vera skala fyrir høsson søvelige frambråte, tog nu kunde du atterkjøpa størst i Føroyan. Kvitt og tunderkassaner fra Kattrop og Hemare var og brottlige søvan, tog ta i Ankarsølan lette opp på hesten 1992, var et nesten 90 gammalt band mot det rustrekka i Føroyan og Kilda. Ja, hvor er det først? Ja, man først, det er så gammalt. Ja, det er alltid det. Du mest ferdig. Er det samt om at Ellen skal slippe fest? Ja, det er samt om. Stinkande tungemjørsten legger seg om adlaver og i tågen i omas dreimen og tungar
Jeg synes, at Først og Fremmest er et vidunderligt album. Det er noe utrolig gode, som mesterverk, simpelthen. Til få førska fløver som så høyt støpt der alltid. Så et eller annet vi har platen, det er et eller annet Sgt. Pepper i, jeg vet ikke. Akkurat mat platen mer haunalig. Altså, det er ikke mer sånn der haunamøver i det, ja. Det vet ikke på, men det føles så sånn at det er ikke råere på akkurat mat. Hvis folk kaller det aldri enn flå, så er det realer ikke at argumentere mot det. Jeg halte at det er et eller annet ved melankolien og i teksten som har gjort det at det kanskje begynner et eller annet i utesette miljøen. Og soringar så fest, så er det heldigvis jazz og roll, altså. Det er ikke noe, jeg halte det er utesette og så er det blevet en hauna-plate. Hauna slitt et eller annet, halte jeg uten å veite, men det er værende. Så vi sier i Norrafyr spil i Soriparium, så er det stadig, så er det nummer, Eros og to og kanskje alt den møyre perioden og alt det, ja. Søvan Føroplaten av Kjøpaltjønnen nesten skåren etter samme laste som eventyri og missotta donno ungan Kjøhas i Andersen. Og hun var ikke stårer for de nødvendige utgavene, og i begge fikk som plata, kassettoband og fløva av vare 1950. Bæra nøkker 100 eintøk var selv til første året. Kvørtje gå meljebløvenen, etla en størfinnsjen utgave konsert fikk og gongt av sølene. Ikke er avhugsante at det og kan hava tarna sølene første årene, hever vært lagan å være til som sjølvkraften i verskjenen. Flere sakna av hans streimlinje i poppen. Hetta var Ørvuse, mest av ötlun jazzrocker, vi funk, latuin og shuffle-krytte. Platan gjørdes til en bastarter som ungdomar himpravust å gjeva seg i kast vi. Men tan fjølbrøtt til jommeren og avansera av arrangementene jo helst just det som av å finne utgavene til å vakse i møte som en i rullien. Han missotte Donovansjen, hei mense til han vekran habornan svena. Melodierna är öliga enkla melodier, men ui någon synte jazzificera hon hem, ja. Alltså harmoniseringarna är i någon för också jazzificera. Men det har varit folk och det tar man faktiskt inte öliga väl. Alltså det som man kanske vet också det blir så institutionaliserat. Det som kanskje er helt igjen oppe, og gjør det at hun er lengt og gjør halvbær mulig til tekster som gjør det. Det var høsten 1994 at færre var under opptøkene til Føroplaten av Terje og Førstefresson. Terje hei sendt dem og 4 rå opptøker, her Jan ensamadler framførte sangenar ved gitarfylgjespillet. Hovast plummarner bæra våre 20 år alder, var tonlistarlige tilvite og utsøyne langt og så vidt, at her var det menter at gjøve høvesmannen noen omfattende målspill. Nekva ble fylla sånt, og så lykkes som sett sammen etter. Så mine rak-komposisjoner, det ble virkelig altså, høgt der sånt, og så bygde det opp etter. Akkurat her at det at faktisk inspireret av Mike Oldfield. Det her. Men jeg lyser til at det kommer så gitartema inn i midtelen, du vet da. At det her kromatikker, og det er så jazz-elementer som er lagt av seg her. Och så är det att jag kommer till en sort det är jag ska få en solo så sitter ju träden i studion alltså med hinner jag också jag vet inte Magnus lägger keyboard eller ett annat sånt så blir det bara till det som det så lite det det är en sort det hade reine skrev jazz nästan. Det var Herlof Sørensen og Hans Ander Johannesen som tog opplatene til Terje og Førstefresson og i LT-studio i Havn og i 1994. Her gamle analoge mixpolteren som brukte vær til opptøkene tryen framatter. Polteren tidligst vekja gavminne om opptøkudene i september 1994.
jag var fast rattla spänt på arbetet som patchen och vi är uppgåvan här. Och det var så att nu på vägen där kom in att det vant tension väl väl så det var små ting man satte arbete på. Så man kan säga att alla grundspåren blir spalt in rymliga kött på en vecka allt det mesta var inne i grundspåren. Min chakra det att heller. Men det betyder så där man har nog ska ta arbeta med detaljer. Och det är kanske en forsträtt för att få ett ordentligt gott utslut. Ett av gåva löven on chatterja och första fresson ljomint. Sorgblöja holeie och i texten on chankare lim. Ta Jan Louiser till som man höjer i kvirrene och ser ur vintanon ur uibone och Heino Mikla. Vi utsöjning om man över Välbastavägen och i skojmenga ett stilt väsar kvöld. Gånger upp igen hakri end. Vi vyser kända länon chatterja. Vi satt och hukte om man iver Välbastavägen, om man svinchen mot sjukhusen här får nu bilen. Stejraner här fram vid vännen Fölkink man sa att det tog upp och i ljóskajlen och för ut att det kom jag efter det var stämningen i Sanchen han var nog lånta så station showen i Junglukan och tas man hört han körde på synd annorlunda måta i helt gärna var i amo så en intro så yes så är skardiana och allt det där och så Miskere suger i vetetur Sinter, jag vet inte här något slitt han ska göra Di Så kom Ejon knappt som chatter och här var han så att dem så kom han för det första kom han helt andra toner så kom vi ner jag då en gång spelade så där Miskere suger ja Miskere suger i vetetur helt annan approach kan man säga vi är sprätter fingerspel för det är ja högskola slitt fingerspel kan man säga typiskt ungdomsligt ja typiskt högskola fingerspel faktiskt så kommer han med såna dagga det är vägligt du av en bilar stuga kött fram Myster skuggar under stejrum Själv ljomint, alltså läge där rätteliga fast arrangera. Så lugga så jag lagt mig alltså till och sen jag har bara så det kan. Och sånt ting här det blir så tekniskt men det är så 3 mot 4. Suni in till kvällsens ljus Suni in till kvällsens ljus Suni in till kvällsens ljus Suni in till kvällsens ljus
Og Franter røysa eisen i Urdvela etter utgavestek i 4 år. Jeg var fattig i hel som landet, her stormen herja tøyt, regn og ryk og heve, jeg tindar og fjøtse frut. Fjorda platan, som kommer av sommeren 1992, i høveseiten tidsen oppe i Føroyan vi Føroyskan tónleikarum. Heitesangeren Mot land en tredaleis karlaksjottan til Fosterlandet. Spurning går i krever er svær. Utgavan Mot land marskar endan av virkna tujarskainon, tja kanska best omtøkta Føroyska tónleikabøtsnon av Atlon. Franter hava seitne ved Jan og Midtlandbile, veri av Patle, og hentinga fyrir eisni og opptøkuvølenon, men nu kanska ovest om vi færa suttja der saman av Patle jatter. Men at spela til okst særlig tiltak, det kunne være okst velkjær enda mal et land. Han vi tenker fullvelde. Ja, det Jag har så alltid sagt han där en lösen som kommer att spela vid. Jag hade att vi kunde ända lösning av marschen till att han där en faktiskt det liksom till skra så att vilja några mer i landen här så. Vi kunde också se att vi spelar bara i Shotstone. Ja, vi spelar bara fullvälta.